Bonswar, bilten nouvel pour sa Zedi le 19 Zen, nou war bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Lanvironnman i donn plis detay lo Polisi Nasyonal pour Zesyon Salte pour lannen 2025 ziska 2030 ver soutenabilite dan pei. Departman Tourizm e plizyer partner i kontinyen kozri lo lafason pour adres diferan laform labi travayer dan bann letablisman touristik. Touzour dan bilten, bann dimoun ki donn swen lezot dimoun ki pa kapab fer zot keksoz zot menm, sa ki nou apel carer, in ganny plis konesans lo mannyer pour pran pli byen swen avek zot lasante. Minister Lasante in rekonnet bann donater disan regilye dan en seremoni pour komemor Lazournen Donn Disan. Bann detay sa bilten aprezan, landfill ki nou pe servi apre en serten letan pou plen, si salte i kontinyen antre an gran lakantite. E sa i alarman pour en pti leta zil parey Sesel. Se Sekreter Prensipal pour Departman Lanvironnman, Dennis Matachiken, ki'n fer resorti sa dan en konferans lapres ki ti pe donn plis detay lo Polisi Nasyonal pour Zesyon Salte pour lannen 2025 ziska 2030, ki'n ganny laprouvasyon Konsey Minis. Sa konferans in konsantre plis lo ki mannyer pour redwir salte ki antre dan landfill dan en fason kot nou kapab rod valer ekonomik, parey resiklaz e reitilizasyon. Pour kapab desantraliz lo kote dimoun i kapab anmenn gro salte oubyen bulky waste, parey nou dir an Angle, tel konman bann materyo konstriksyon e keksoz dan lakour ki pa ganny servi, e idantifye kote pour met en sant zesyon rezyonal dan diferan distrik kot dimoun i kapab zet en kalite salte olye fer bann bin ver kontinyen deborde. Sa i parmi diferan konponan ki dan Polisi Nasyonal pour Zesyon Salte pour lannen 2025 ziska 2030, ki Departman Lanvironnman e LWMA in donn plis detay lo la dan en konferans lapres. Me en keksoz pli enportan ki'n ganny fer resorti anliny avek sa polisi i nesesite pour dimoun pli konpran ki nou bezwen redwir kantite salte ki pe antre dan landfill, vi ki i pe ariv son kapasite maksimonm. Baze lo forecast ki lazans in fer, lo kantite salte ki pe antre dan landfill, avan tonaz salte par an ti pli ba ki 80,000 tonn. E la, en sel kou dan lespas pli mwens ki 3 an, nou war salte, son kantite tonaz ki ganny depoze, ki ganny anrezistre par lazans, in ariv pros 90,000 tonn. So, pour mwan, konman CEO lazans, sa i vreman alarman. I kapab annan diferan fakter akoz sa i koumsa. I kapab annan pour fer avek, parey nou pe war globalman, konsomasyon pe increase avek letan. Msye Emily i dir zot in vwar diferan kalite salte ki zot pa krwar i devret ganny depoze lo landfill. Departman Lanvironnman pe dir anba sa polisi i pour manm piblik vwar salte konman en keksoz ki kapab annan en valer ekonomik. Lekel sa bann salte ki devret pe ganny diverted an deor landfill, kot nou kapab valoriz li, ok, parey organic waste, nou pe vwar pour dir organic waste, about 50% organic waste pe end up dan landfill la. E nou konnen lontan, sak lakour ti annan son pti landrwa kot i fer son fimye. Konmela, Seselwa pa pe neseserman valoriz sa pratik tradisyonnel ki'n la pour plizyer lannen. So, nou'n vwar pour dir, be, ok, be, organic waste, a baz vezetal, vezetasyon, bouz li an deor, fer composting avek. Laou i en lot osi tou, nou pe revwar kot ou kapab servi li, e laou nou'n vwar pour dir ou kapab resikle li, ou kapab fer bann paving bricks avek, ou kapab servi li pour fer bann lezot prodwi avek. E tousala i bann keksoz ki nou pe pous devan anba sa lekonomi sirkiler. Annou valoriz salte, annou pa zis get salte konman salte. Annou get li konman en kontribisyon anver lekonomi Sesel pour nou fer sir ki nou zer li pli byen e nou donn loportinite okenn investors ki anvi invest ladan. Sa polisi i fer provizyon pour enplik bann sekter prive e bokou fwa dan sekter prive letan zot anvi fer serten aktivite, mon krwar later i en keksoz ki vin kle. E sa polisi nou pe fer provizyon basically pour nou vwar ki mannyer nou pou adres sa size later, ki at least nou kapab redwir bokou bann kalite salte ki antre dan landfill. E kekfwa mon ava pran lokazyon osi, parey nou pou remarke, i annan bokou, nou war parey i annan bokou dimoun konmela pe anmas parey kann, parey boutey plastik, menm i annan bann boutey lalkol, e mon krwar sa i montre ou pour dir ki mannyer en lekonomi sirkiler i marse. E letan sa i ganny retire, i pa arive dan landfill. Touzour, LWMA pe fer provizyon pour ogmant kapasite landfill e anmenmtan prolonz son kantite letan an servis par promouvwar lekonomi sirkiler e detourn lezot kalite salte an deor. Msye Emily i dir plan lonterm i pou redwir omwen 50% kantite salte ki vin lo landfill. E pour sa, dimoun i bezwen vwar sa vre valer dan salte dan pei e zwe zot rol pour redwir salte lo landfill avan i tro tar. Anliny avek sa polisi, Sef Egzekitif LWMA, Shane Emily, in osi pran loportinite pour donn plis detay lo bann proze pilot ki zot pou fer lo salte an zeneral dan serten distrik. Ki nou'n remarke osi, se ki nou war en bon pe sa bann endividi ki nou apel dan sekter enformel, nou apel zot an Angle waste pickers, zot go around, mon krwar i annan en bon pe dimoun i war zot avek zot goni, avek whatever ki zot pe pous bann PET bottles, bann cans, avek bann boutey an matyer laglas ki kase. E nou'n vwar ki i annan serten lakour ki pe deza separ sa bann kalite salte kot lakour. Zot pe met dan bann plastik separe. E nou'n vwar ki an pran kont ki annan sa Recycling Refund Scheme dan Sesel kot sak sa bann resipyan resiklaz i annan en sonm larzan ki nou peye ler sa konsonmater i anmennen. Nou dir, be why not enstal bann nouvo kalite bin, nou pou met li dan bann sit spesifik, kot nou'n vwar, nou'n fini idantifye bann landrwa kot i annan en kantite sa bann boutey PET, apre i annan cans, apre i annan bann boutey laglas. E nou pou plas li, pou annan son lansenny, pou annan ledikasyon ki pou ganny fer, e Seselwa pou bezwen depoz sa bann kalite salte dan sa bann bin. E waste pickers, prezan, pa pou bezwen fouy dan sa bann bin ver ki i pa hygienic. I annan diferan kalite risk ki asosye avek tousala. E nou'n deza ganny konpran ki dan pe fouye, apre zot zet salte, apre reste ater. So, i pou ede met en pe lord la, nou pou pilot li, nou pou regarde. Tousala pe ganny fer baze lo finansman ki nou deza, nou'n fini earmark anba bidze, nou bezwen konpromize pour nou kapab kouver en pe cost of met sa bann bin. Nou pou fer evalyasyon pour en serten peryod letan, e petet by 2026, si nou war i pe raport fri, nou pou then prezan les li prezan dekoul dan bann lezot distrik pour nou regarde mannyer i marse. Ki nou pe al fer, an pran kont ki nou pe koz bokou lo inovasyon, e sa polisi i kouver en bon pe lo inovasyon, ki mannyer nou kapab pli byen zer salte, gard en pei ki prop e sen. Nou'n regarde, i annan bann landrwa kot son topografi plat. I annan potansyel pour nou fer koleksyon kot sak lakaz. E nou'n fini idantifye trwa distrik. Depi lannen pase nou pe travay lo la, konzwentman avek DA, avek osi bann MNAs. E nou'n ganny tre bon feedback avek bann partisipan ki nou ti fer survey, nou ti al door to door pour nou kolekte lenformasyon. E nou'n fini war ki Perseverance, bann semi-detached houses ki pou partisipe ladan. I annan osi Anse La Mouche, ok? Ki annan en pe lakour ki'n fini montre lentere ladan, apre Turtle Bay. So sa trwa lokasyon spesifik, nou pou konmans pilot li by Zilyet 2025. Nou pou ale ziska Desanm 2025. Nou pou kolekte lenformasyon. E sa i ava prezan permet nou pour nou kapab met en proposal devan gouvernman e get bann landrwa parey Roche Caiman avek bann lezot bout parey Perseverance ki pa'n ganny kouver initially dan sa proze pilotaz. Plis lenformasyon lo sa polisi zesyon salte pou dan nou prosen progranm News Extra. Avek bi adres bann ka labi ki arive kont bann travayer dan bann letablisman touristik, Departman Tourizm e son bann partner pe kontinyen zot kozri lo sa size. Plan se ki i annan en lalis standar lo kwa ki pou fer ler bann ka i arive e lafason ki diferan ka i ganny zere. Lafason pour adres labi dan landrwa travay, sirtou dan domenn tourizm, in size en kozri ant plizyer partner. Okour bann lannen, in annan plizyer ka ki'n ariv a latansyon piblik. Lo bann ka tel ki labi seksyel, harassment, labi pouvwar, parmi lezot dan bann letablisman touristik. Sekreter prensipal pour tourizm, Sherine Francis, i dir ki son departman napa pouvwar pour pran aksyon dan sa bann ka. Normalman sa bann ka i annan son prosedir, i annan son rekour anba lalwa ki either ou al kot lanplwa, e i annan serten ka ki depandan lo gravite sa harassment, i en police case osi tou. So, i annan diferan rekour anba lalwa, diferan lenstitisyon gouvernman ki annan diferan responsabilite ki annan pour fer avek harassment. Nou, as Departman Tourism, nou, i pa nou manda, nou rol la, e dan en kantite ka, anfet, en kantite ka, nou rol i konman advocacy, pour create awareness, i pour fer sir, pour kree sa lanvironnman. Par egzanp, la nou pe facilitate sa workshop pour fer sir ki sa lanvironnman i ganny kree, ki ler i annan en ka, ki i pa vin en ka ki ganny met akote, me selman i annan son prosedir dan landrwa travay. Madanm Francis i dir ki toudmenm, son departman pe kontinyen pouse pour ki bann letablisman i lo menm paz an term ki pou fer ler i annan bann tel ka ki ariv kot zot. Ler nou'n fer bann workshop, nou'n realize pa tou landrwa travay dan sa lendistri ki neseserman annan en SOP, e sa ki annan i diferan. I annan kekfwa i en pe pli for, i annan ki en pe pli feb, e ki la, sa seri workshop ki nou pe fer, nou'n fer lo Praslin, nou'n fer la, nou pou al lo La Digue osi tou, se pour nou met an plas sa prosedir ki kapab ganny servi dan nou bann diferan landrwa travay, sirtou bann letablisman touristik, e ki i ava en prosedir ase standar ki i ava kapab donn rekour nou bann travayer dan lendistri, ki zot a santi pour dir at least, si zot pa santi zot an sekirite dan zot landrwa travay, i annan en fason ki sa landrwa travay pou pe kapab deal avek. Sa bann partner ki enkli lendistri tourizm li menm, Departman Tourizm, Departman Lanplwa, Lapolis, Biro Attorney Zeneral e Linyon Travayer, i dir ki zot pou kontinyen travay pour ki sa polisi i vin byen an mars e vin en rekour pour bann travayer ki santi zot afekte. Bann labank e dimoun ki travay dan sekter finansyel i konn plis lo rol Lasosyasyon Servis Finansyel Enternasyonal, SIFSA, e bann loportinite ki bann labank i annan dan sekter offshore. Sa in atraver en konferans ki sa lasosyasyon in organize ansanm avek son bann partner pour donn plis ledikasyon e lenformasyon lo sa sekter. En tel konferans i enportan a sa moman la ki Sesel in sorti lo lalis nwar oubyen blacklist ki Lafrans ti'n met li konman enn bann pei ki zot sekter finansyel pa an konformite avek lalwa enternasyonal. Se Chairman Lasosyasyon Finansyel Enternasyonal, SIFSA, Dean Marianne, ki'n dir sa. I dir ki akoz bann lensidan ki'n annan dan lepase, bann labank e servis finansyel i bezwen sa ledikasyon pour zot konn bann nouvo loportinite ki sa sekter offshore i prezante, sirtou dan bann servis labank ki sa bann lakonpannyen offshore i kapab met zot larzan dan Labank Sesel. E la aprezan nou'n konmans en konversasyon avek bann labank. So nou'n feel this is the right time pour nou kapab konmans fer sa konversasyon. E fotespere sa ki nou'n dir pandan sa konferans in ganny ekoute par labank. E osi nou kontan ki gouvernman, bann authorities, FSA, FIU, in vini ozordi pour met sa lapwi avek sa bann labank, pour zot kapab, pour zot osi ed nou dan nou lendistri pour kapab provide banking services pour non-banking financial sector. Msye Marianne i dir ki an se moman i difisil pour en lakonpannyen offshore ouver en kont labank Sesel. Bann biznes offshore i al met zot larzan Moris oubyen dan lezot pei. I fer resorti ki sa difikilte in konmanse de trwa lannen pase. Problenm in konmanse more than 6 to 7 years ago, avek ler Sesel ti ganny mete lo blacklist. Prezan gouvernman avek bann otorite, nou'n met bann mekanizm an plas, bann lalwa ki'n ganny pase pandan sa 6 an, in kapab pe donn sa lendistri en pe konfidans back. So, labank la, pour le moman, ki zot, la zot pe dir offshore, zot pa le tann parle de sa. So, parey in ganny mansyonnen, it's just a matter of educating the bankers association, ki bann sanzman ki'n ganny arive. So, ozordi nou'n eksplik zot ki bann sanzman ki'n ganny arive pandan sa 6 an. OK? Apre osi, pour bann problenm ki nou ti pe gannyen dan lepase, bann kliyan i pran zot larzan, i al met dan en lot pei. Sa, prezan nou pe demann sa kestyon, akoz sa menm prodwi ki nou prodwi Sesel, en dimoun i kapab al bank Maurice, Hong Kong, UAE, Singapore, kan nou isi, nou labank i lanmenm la, akoz nou pa kapab provide sa menm kalite servis ki sa bann lezot dimoun, bann lezot pei pe donnen. Sa konferans i premye dan en seri ki SIFSA pe fer pour edik bann labank, sekter finansyel e osi gouvernman lo kwa ki sa lasosyasyon i fer e osi bann loportinite ki sekter offshore i anmennen pour pei. Gouvernman pa konnen ki nou fer. SRC pa konnen ki nou fer. FSC pa konnen ki nou fer. On a daily basis, toulezour zot pa konnen. Zot pas lalwa, wi, me selman zot pa konnen initially toulezour ki bann aktivite ki nou fer. So, end of the month la, Zilyet, sorry, nou pou fer en lot konferans avek SRC, in kolaborasyon avek SRC. SRC pou vin edik nou prezan lo bann lalwa taks, e nou osi pou edik zot. Nou, nou kote, nou pou refer sa ledikasyon towards zot, pour edik zot what we do. Nou pe osi organiz en job fair avek University of Seychelles, kolaborasyon avek Financial Services Authority, le 3 Zilyet. E sa job fair, nou pou annan nou stand, nou pou eksplik piblik what is the purpose of financial services, ki bann job i annan ladan, e osi nou pou donn bann flyers, ki bann leaflets, ki bann keksoz ki dimoun i kapab aprann with the financial services Sesel. Msye Mariani i dir ki avek bann lenformasyon ki zot in pas avek bann labank dan sa konferans, i a fer li pli fasil pour zot pran bann biznes offshore konman zot kliyan ki a benefisye Sesel an zeneral, akoz plis larzan pou antre dan pei ler plis lakonpannyen i met zot larzan dan labank Sesel. E labank osi ava kapab sarz plis lentere e i a osi kree plis lanplwa pour Seselwa pour antre dan sekter finansyel. Lazans Swen Kot Lakour in organiz en aktivite lasante ek byennet gratwit pour bann carer. Sa i bann dimoun ki pran swen avek bann ki bezwen lasistans. Sa aktivite i annan pour bi sansibiliz bann carer lo lenportans mentenir zot lasante mantal, prenon kont sa kalite louvraz ki zot fer. Tes tansyon, dyabet e tes BMI, ki en balans ant grander e pwa en endividi, i parmi plizyer tes gratwit ki ti disponib pour bann carer ki'n reponn lapel Lazans Swen Kot Lakour. Sa aktivite lasante i en linisyativ Lazans Swen Kot Lakour an kolaborasyon avek Klinik Les Mamelles e i form parti progranm byennet bann carer. Osi prezan pour donn konsey, ti en nitrisyonis ki'n donn en pe lenformasyon lo laspe ladyet balanse e en sikolog ki'n fer kozri lo laspe mantal. Sandra Julien i en carer pour 13 an e i dir ki sa bann loportinite parey i benefisye zot akoz zot pa touzour annan sans lib pour al tyek zot kondisyon lasante. Mon kontan sa louvraz, mon travay dan Home for the Elderly Plaisance. Pour nou sirtou osi i enportan akoz pour nou en carer osi tou pour nou, akoz nou napa ase letan pour okip nou lekor osi, e sa i pou ed nou osi, pour ed nou, pour benefisye nou lasante osi. Zofisye prensipal kot Lazans Swen Kot Lakour, Juliana Augustin, i enplor lezot carer pour asiste bann aktivite ki sa lazans i organize an zot benefis. Realize ki bokou nou bann caregivers i soufer avek burnout dan sa travay ki zot fer, akoz bokou pe pran swen avek en manm fanmir. E petet zot dir ou koumsa zot pa kapab al konze, zot pa kapab sorti kot lakour, zot pa kapab fer nanryen pour zot lekor. So sa i en pti pe ozordi pour nou, parey souvan nou ganny dir, who cares for the caregivers? Alors nou, nou pe anvi montre zot pour dir wi, nou anvi port swen avek zot pour ki zot osi zot kapab delivre pli bon swen pour sa bann dimoun ki zot pe donn swen. Sa bann linisyativ i pour ed nou bann caregivers pour zot pran swen zot lekor e ki an menm tan sa pou ogmant the quality of care ki nou bann benefisyer i gannyen. Nou lans en lapel avek bann caregivers ki ganny envite pour vin sa bann linisyativ ki lazans i fer, pour zot pa reste deryer, akoz parey souvandfwa zot eksprimen ki zot pa santi zot ganny valorize, zot ganny taken care of. Be sa bann linisyativ ki nou pe montre zot pour dir, be nou valoriz sa servis ki nou pe donnen, e ki vin avek bann lezot incentives, konmsi vre zot bezwen larzan, me selman nou pa le get zis larzan as an incentive ki nou pou donn nou bann caregivers. Lazans Swen Kot Lakour i kontinyen ankouraz bann carer pour partisip dan sa bann tel aktivite sak fwa i ganny organize. Sa enn ti fer pandan lasemenn kot Sant Kominoter Roche Caiman. Plis ki 60 lorganizasyon in ganny onore pour zot kontribisyon anver donn disan. Sa ti dan en seremoni alokazyon World Donor Day ki ti le 14 Zen, en lazournen ki dedye pour bann donater disan. Dan en latmosfer ranpli avek lapresyasyon e lazwa, plis ki 60 lorganizasyon ti rasanble pour ganny onore pour zot kontribisyon dan sov lavi atraver donn disan. Tou sa bann dimoun i fer li lo en baz volonter. Pa ekspekte nanryen ler nou pe fer sa. Parey bann dimoun ki bann regular blood donors osi, nou pa pe ekspekte nanryen. Me selman once in a while, nou fer sa pti seremoni. Nou pa ti ankor fer pour sa dernyen 2 an. Sanmenm ki ou war nou'n fer ozordi, e i annan de group lorganizasyon. In fer sorti ki apepre 45% bann disan ki dan stok i sorti dan sa bann tel donasyon. For now, it's stable. Me selman i monte desann depandan lo nou demann dan lopital. Ou kapab demen ou ganny en gro aksidan, ou pou war ou de trwa dimoun i bezwen disan, e en sel kou pou war sa labank i vid. E mon pou dir ou, pou dir nou napa ase dimoun ki donn disan Sesel. Ler ou gete nou popilasyon, pour sa amount of nou popilasyon, nou sipoze annan nou apepre 1000 dimoun ki donn disan regularly, en. Ler nou pe dir regularly, ou vini tou le 3 mwan si ou en msye, 4 mwan si ou en madanm. Be nou annan pour le moman apepre 300, 400 dimoun ki pe fer sa. So nou still bezwen, e mon pou lans en lapel pour dimoun pour vin devan, donn disan, bann ki pa'n zanmen donnen. Vini, vin devan, bann zenn, vin devan, vin donn disan. Minister Lasante pe revwar bann kriter ki ti la pour sey ede ankouraz plis dimoun pour donn disan, me pe fer sir ki standar i reste o nivo. Parey avan nou ti dir, en dimoun i annan en tattoo, esper 1 an apre in met sa tattoo. So la nou pe revise pour li vin 6 mwan. Si ou'n travel, par egzanp, avan nou ti dir 4 mwan, espere. Me la nou pe revise depandan, kriter pou depan lo kote, ki pei ou sorti. E la i dan prosedir ganny aprouve, e once i approved, mon krwar i pou ed en kantite, akoz parey ou konnen, i anpes dimoun anler donn disan, sa bann criteria koumsa. Zot in osi azoute ki mwens ki 1% disan ki ganny kolekte ki bezwen ganny zete, akoz in vin pozitif pour okenn maladi ki kapab ganny transmet. En dimoun ki pe donn disan depi 1981, Harry Jingwell in donn plis ki 130 init disan e in resevwar en lakoup Award of Honour. Msye Jingwell i annan 66 an e devret aret donn disan, me i pe esper bann tes medikal pour li kontinyen. Mon byen fyer, mon kontan, akoz i en loner pour mwan. Mon ganny rekonnet, i annan bokou loperasyon ki arive, bokou aksidan, me mon santi ki mon bezwen fer sa zes pour vin fer mon kontribisyon. Mon ti join Lakrwa Rouz depi 90, sa manda pour nou ed nou frer ek ser dan bezwen. Be la mon ti look forward, mon ti dir, be mon pral seye. En keksoz enteresan, mon premye disan mon ti donn Moris. Apre letan mon tourn isi Sesel, apre mon war ki dir nou annan bezwen. Hami Nepali Global, ki zot, zot in sorti premye lo lakantite donasyon disan ki'n ganny fer depi 2024 ziska 2025. We are very happy to give blood and we wish to continue to do this and save the life for each and everyone who need the bloods. Sa remersiman ti fini ek en zoli sanson sante par Jean Ali. Lavi Yesu ranpli ek valer, ka Bondye ki donn nou lenspirasyon, osi kree nou, sakenn dan nou prop fason, dan son limaz, pour son laglwar. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.